شو يجنيغ ألا تسمرثي غلان ورثو فيض ذا شي دبويغ ألي فاسني وذي الموان ورثو فيض ذا شو تناذيغ ألا ثافثي ولان اجتي يا فريدة ذا عديغي ومارثو كذم اجتي يا فريدة ذا عديغة اي ومارثو كذم يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 فسنور كثنرا ألا ثيرا وميلقان ضر نور كل نرا لما نيفتي زمران ميد السق السما قليدا أيدا فمجاروان اجتي يا فريدة ذا عديغي ومارثو كذم اجتي يا فريدة ذا عديغي ومارثو كذم يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 أين كنت فتوقذم أثيا ذكار ويو مسعي غشرا يقتم أثا ذكخ كل سيو ماشي ذنك أرث حبسم رحت تطفم له ظوري اجتي يا فريدة ذا عديغي ومارثو كذم اجتي يا فريدة ذا عديغي ومارثو كذم هي لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا لا. يعطيك الصحة مساء الخير هزو البونسوار في هذا البايس الجديد. هذا البايس اليوم ماشي كوم لي زوت، سي ان بايس مرحبا بك. عاود دير واحد بلاستيك ريح معنا ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ما غلطوش معكم دافونس. الا غلطنا نطلبوا منكم تسمحوا لنا، معليش. هذا علي مرحبا بك. علي دفلاون هو اللي بدا الغنية هذه اجتماع خليونا الطريق نفوتو اون شونسون ريبريز با الجروب دبزة. اليوم لانفيتي تاعنا علي دفلاون راه وحده اون سوليتير، ومعاه الى انسيستي قال لك قلنا له شكون يجيب معاك، قال لك تجيب لنا مرزوق تاع جروب دبزة. مرزوق تاع جروب دبزة اللي جاز ديجا في ليميسيون في البايس تاعنا، ها انا معاه مرزوق. ميرسي. مرزاق قلنا له بلي عليه هاو عرضك انت، عرضك حب يجي مع تحضر معاه في الحصه هذه. قلنا له انت شكون تحب تجي معاك؟ جاب لنا صاحبه. شكون جبت معاك؟ رشيد قاسي. رشيد قاسي. علي دفلاون سي ان شونتور ياك، دوك نعرفوا نروحوا بالعقل. علي دفلاون بدا يغني بكري وما عندكش من الغنى تاعو. كاين الغنى اللي طلعوا، كاين اللي دار الغنى والغنى هذاك طلعوا، كاين اللي دار الغنى والغنى هذاك داه للتهلكه، كاين اللي داه للحبس، كاين اللي مات على الغنى تاعو. ما نساوش بلي خارا هذا ثاني سي ان شونتور. كاين قطعوا له يده، قطعوا له صبعتيه باسكو على جال الجيتاره. دي زاني ابخي عنده واحد 4 سنين ولا خارا. هذا وين اما بلاد؟ فيكتور خارا الشيلي. في الشيلي. الحبس على ليبوك كان نهار اللي كان الحبس واعر، ونهار اللي كانوا لي مانيفيستاسيون واعرين، نهار اللي كانت القلوفه واعره، نهار اللي كانت تدخل البوست بوليس حتى لا فام دو ميناج تضرب. هذاك الوقت سيتي سايك، هذيك ليبوك هذيك. دونك سيتي اون اوتر ايبوك وين الوقت وين كان الناس ما تقدرش تهضر، ما تقدرش تهضر ولا تخاف تهضر. كان تقدر تهضر، يسيفي جوست افوار لو كوراج دو بارلي دو دير لي شوز تيل كيل سون. كاين اللي يخاف، كاين كل واحد كيفاش. على كل حال دفلاون مرحبا بك. الله يسلمك كمال.
Puis bon, je suis très content d'avoir pensé à moi et au groupe Idflaoun aussi. Idflaoun qui veut dire les neiges, Yak. Les neiges éternelles, effectivement. Et pour, avant tout, c'est pour te dire que c'est la première fois de carrière que je me retrouve sur un plateau de télévision en Algérie. تسمع لا بروميير فوا في حياتك اللي راح تجوز في التلفزيون في الجزائر. نعم. صح. وقتاش بدات لا كارير تاعك هذه؟ Ça fait un peu plus de 35 ans. 35 سنه هذه هي المره الاولى اللي راح تجوز في التلفزيون. نعم. وهذه هي المره لا دوزيام فوا اللي راح تجوز معايا في التلفزيون. هذه الخطره الاولى. ولا دوزيام فوا اللي جزت معايا ماشي في ان بلاطو مي جزت في التلفزيون. اه وي داكور اوكي. صح معليش نفكرك. مي لو بلاطو سي لا بروميير تيلي الجيريان. Effectivement. صح. Et je suis content d'être parmi vous. الله يسلمك. وكيف بديت الغنى؟ باش بديت؟ وعلاش رحت للغنى دابور؟ Bon, au départ, il n'y avait pas de raison ou de. C'était venu spontané. ما حتى صبت روحي في الغنى. في الغنى et dans la chanson. Mais après, comme c'était une époque où il y avait que la chanson comme moyen d'expression, les années 70, 75 et tout. Donc, on s'est retrouvé tout de suite dans la chanson revendicative, identitaire. وعلاش لا شونسون ريفونديكاتيف؟ اسكو باش تبان زعما باش تبانوا واعرين ولا Ah non, pas du tout. Ah. Pas du tout. Au contraire. Bon, parce qu'on n'avait pas d'autres moyens d'expression. À l'époque, il n'y avait pas de journaux, il n'y avait pas de. Même les radios. Donc, le seul moyen qu'on avait à cette époque-là, c'était bien la chanson. Et on a beaucoup tourné d'ailleurs dans les universités surtout. Et puis, bon, c'est parti. Et après un bon nombre d'années de carrière, on ne peut pas changer de style ni d'itinéraire. Tu regrettes la carrière تاعك؟ Pas du tout. لا واش درت انت لا شونسون؟ واش درت لك لا شونسون؟ واش درت لا شونسون اون جينيرال كابيل اون بارتيكولي؟ واش درت لك لا شونسون كابيل؟ واش درت انت بور لو بيبليك كابيل؟ واش دار لك لو بيبليك كابيل؟ الفيدباك واش هو؟ Oui, واش درت pour la chanson kabyle ou algérienne en général. Là, je crois que c'est pas à moi de le dire, c'est plutôt au public et aux auditeurs. Tu es satisfait de ce que tu as fait انت؟ Tout à fait. Tu le regrettes? Ben non. Non. Je Encore regrette. une fois, tu le regrettes pas? Pas du tout. واش جبت لك كاع le plus grand malheur اللي جبت لك لا شونسون؟ Eh ben, le plus grand malheur, je ne peux pas préciser, mais enfin, il y a eu beaucoup d'empêchements, donc, que ce soit dans le domaine professionnel, en dehors de la chanson, ou dans la vie en général. Donc, c'est le fait qu'on avait toujours chanté, et on chante toujours de la chanson engagée et revendicative. Effectivement, ça nous empêche à certains accès dans la vie courante. Quotidienne. شكون اللي كان كاع في الجروب يدفلاون qui l'a constitué, qui l'a formé Oui, justement, je tiens. pour rendre à Jafar ce qui appartient à Jafar. Absolument. Je tiens d'abord à passer bonjour aux membres fondateurs de ce groupe, qui est Zahir Adjou, le premier avec qui j'ai commencé en 75. Qu'est-ce qu'il devient? Ben, toujours musicien, il est toujours dans le groupe. Bon, malheureusement, il a des empêchements pour qu'il soit parmi nous. Et puis, sans oublier le Hassan Ziani, qui est le parolier du groupe jusqu'à présent, bon, même s'il est loin de son pays, parce qu'il vit au Canada depuis plus de 20 ans. Meskin, effectivement, oui. Mais toujours fait Idflaoun, toujours. Hein. Toujours. Mais il est Idflaoun du Canada. Il écrit toujours pour Idflaoun, même pour le prochain album d'ailleurs, c'est lui qui a écrit la majorité des textes. Voilà, donc, même bad, il y a eu d'autres qui sont venus. Je dirais peut-être de passage, parce qu'à l'époque, on était étudiants, on était tous dans nos chambres universitaires et tout, mais une fois passé les études, donc on ne se voyait plus. Hadouk, c'est ce que j'appelle, que je remercie beaucoup de leur passage dans le groupe, et que je leur passe bonjour aussi, ce que j'appelle des membres passagers du groupe. Tout en étant toujours amis, voilà. Mais sinon, les trois membres fondateurs du groupe, c'est Ziani, Zahir Adjou et moi. في les années 70 les années اللي يقولوا واعرين والدنيا قاعده مزيره كنتوا تقصروا في لي سيتي يونيفرسيتير سيتي سا سيتي فاسيل d'organiser un spectacle في la cité universitaire. C'est pas évident à cette époque-là.
Parce qu'on n'avait ودركا pas. On avait, oui, c'est différent quand même. Il y a une دونك سي بلي différence. ديفيسيل ولا Non, non, je trouve que c'est pas aussi difficile كافون qu'avant, effectivement. pourtant certains disent بلي سي بلي ديفيسيل maintenant qu'avant واحد دركا Ça باش dépend. تلقى حفله Ça dépend dans quel sens. ça Parce dépend. qu'avant, effectivement, C'était les étudiants qui vous faisaient appel, les canaux Aïtolkom, c'était Absolument. surtout les étudiants. c'est les comités de cité. Voilà. Les comités de cité, هذاك الوقت كانوا Mais on chantait aussi dans les salles telles que Salle Atlas, le Mougar, TNA, Alger ou ailleurs. Mais vous n'êtes donc ما كنتوش vraiment interdit, ماشي interdit شغل. Non, Ah. non, pas totalement. تسمى غني اتيريس كي De بيري. temps en temps, il y a des censures. Bon, enfin, Les censures obligatoires كيما قال الله. الغنية هذه اللي غنيتها انا جيتها بديت عندي تعمل شكون كتبها؟ c'est Ziani. زياني. Effectivement, en parlant de Victor Jara, il s'est un peu inspiré justement de ce monsieur. Donc c'est Ziani qui a écrit le poème. Et je remercie aussi la troupe d'Ebza qui a repris en arabe algérien. Je trouve que c'est une bonne chose, le fait de traduire ça, parce que ce n'est pas tous les Algériens qui comprennent kabyle. Chaque région a son dialecte, effectivement. Donc le fait de la reprendre en arabe algérien, ça donne accès à beaucoup plus d'Algériens à la comprendre. فوالا في لا شونسون هذه يقول لك بلي ماشي على اوليو تديو الحبس ديو كلامي للحبس باسكو هذه هي ما كاين الهضره كاين هضره وكاين فن الهضره نعم. فن القول لا فن القول l'art de parler c'est ça il y a une différence Oui. دبزه depuis la dernière fois قلت لي بلي راح نديروا ان البوم درتوا ان البوم جديد كمل ما لقيناش شكون يتحملوا شكون يخرجوا يعني ليديتور. على ريشيرش ديال ليديتور 11 تيتر فان بري. واللي جبتوا معاك دوك بريزونتيه لنا هذا مسيو رشيد قاسي un grand journaliste anonyme, un militant de la cause amazigh de 80. Il a fait même de la tôle. Il a fait Oumma Tôle à l'occasion de la mouvance, de militant de la mouvance culturelle تاع الحركة الثقافية تاع الأمازيغية تاع عام 80 ونشط في الكوليكتيف كولتورال تاع l'université d'Alger. Il est صاحبنا sympathisant de la troupe de Bza et du groupe de Flaoun. 8 شهور حبس وين؟ 6 شهور في الحرش. ملاح هذاك الوقت نعم. Bien, c'est bien amusé. من تما ما عاود وليت Non, ça t'a fait changer d'avis ولا ما؟ ما صحتلوش. pas du tout. Au contraire, ça renforce. Non, parce qu'il y a ceux qui changent de veste facilement. Non, hein. j'ai un blouson d'abord انت نحيته لي قلت لي سخانه Non, qu'il y a ceux qui changent de veste, كان يبدل الفيستا كان يدور داخل الفيستا تاعو qui se retourne dans sa يتقلب ايه تقلع يبات داخل الفيستا Au تاعو. contraire, 30 ans après راني نشوف باللي ما غلطش. هي محطوطة في الكازي جوديسيير تاعك توجور. محطوطه توجور. Ça ne t'empêche pas d'avoir un passeport ولا؟ Non, non. Au début, si. اه Au début, ça a duré واحد C'est 10 سنين هكذا. 5 ans normalement, 10 سنين. 10 سنين. quand même. 10 سنين. Passeport, je l'ai eu en 92. كي بدا البرانتون نوار. باش تعطيوك الباسبور. باش عطاو لي الباسبور. في الحبس كاين دومين. نو انتردي. هنا عندنا دومين دخان